makgulong a matala le Lesedi FM. Motho ye motle wena momamedi yeo ke mo ratang, momamedi a ratwang ke lehodimo. Ke a o kopa hara bothata bo leng ho bona o seke wa nyahama, o seke wa lahla tshepo. Hara ditsokotsane, hara difefo tseo kopanang le tsona, ngwana mme o seke wa leka wa nyahama, o seke wa thabisa serra sa hao, o seke wa thabisa motho ya batlang ho bona o hlotswe, o seke wa thabisa serra sa hao se batlang ho bona o theola meokgo, se batlang ho bona mahitla hao a wele, se batlang ho bona kobile hloho, se batlang ho bona o tshwerisa katuku, o iphumula meokgo, o iphumula meokgo. Dikelegitla marameng a hao. Ke a o kopa o seke wa dumella serra sa hao, ke a o kopa o seke wa dia mahetla, o seke wa qoba molala, o seke wa o seke wa leka. Phahama, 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 phahama. Serra se batla ho bona o fedile, serra se batla ho bona o se letho, serra se batla ho bona o le mollo. Ei. Ke a o kopa ngwana mmehle kelello ya hao ka jeno senga a ko nahane ha o hola, o nahane ha le ne le bapala le metswalle ya hao, o nke kite ha ebe wa e hopola, o nke kite, ke kite tlise mona. Wa tsore kite e khona ho fofa ho ya hodimo ha moya o le kgahlanong le yona, empa botle ba yona kite hore kgwele ena e tshwereng o tlameile o ratang kapa o sa rate o e tlamelle fatshe e be le kgwele e tshwereng. Oho bathong, ha ke tsebe hore na tsebe tseo ke buang le tsona hona jwale di utlwa seo ke buang ka sona. Kite wa e tlamella tshwantse e be le kgwele, mme o e tlamelle fatshe mane, ho tloha mona yona e tla nyoloha, e tla ya hodimodimo. Ke a o kopa le wena, ke kopa o tshwane le yona ka jeno, a ko tshwane le yona motsotsong ona. Ke motho motle tshwana le yona, ke a o kopa tshwana le yona, ke a o kopa tshwana le yona. Ho boima ke a tseba, ho thata ke a tseba, ha ho bonolo, empa ko tshwane le yona. Ha ko tshwane e ba le mane mo itshwarelletsang teng, mo o reng ha ke suthi mona, ke itshwarelletsa mona jwang kapa jwang. E mashome a mabedi le metso e tsheletseng metsotso ka morao hora ya borobong, mme ebile ke na e fihla e dula ho ye mashome a mabedi le metso e supileng makgulong a matala.
e re a ke phamisa mahlo a ka hona jwale ke bona hona le ngwanana a tellang mono bona ngwanaka ei bona ngwanana ke bona ka mo tellang ka teng le ka mo batlang ho ipha mmao batla ho shapa mmao hey tloela ntho ntse o e etsa yo ha o tauwe ga o ana le mmao ha dithethefatsi di bapala ka wena di o laela ga o ana le nkgonao o laelwa ke dithethefatsi o tlo wela batho ba baholo jwale o laelwa ke botawa o tlo wela batho ba baholo wena ithate ngwanaka o itlhomphe wa swabisa o le ngwanana ntse o etsa ntho tse o di etsang wa swabisa nthonyane o etsang eo e a nkga bodile e a nyonyeha pho re tshwela ka mathe ke a o jwetsa ke a o kgalema hona jwale ngwanana ke bua le wena bashimanenyana bano ke a ipheta hape bashimanenyana bano ba o tsamang le bona hohle mo o tsamang teng o nka mekgwa ya bona e bodileng o nka mekgwa ya bona e nkgang tseba se bophelo nthweo ha o tsamaya le bona bashimane bana o nahana hore ke wena o bohlale o dinaledi ngwanaka sheba o ska tla lapeng lena la nkgonao lapeng lena la mmao wa utlwa ho senyana ka mahlalenyana a bashimane bano ba o tsamang le bona ditrateng mona ba o tawan le bona ba o jang dithethefatsi le bona ba o tsamang o etsa ka mehlolo e swabisang le bona ke a nkgonao mona a se a dithethefatsi mona a se ha jwala mona wa nkutlwa a se ha jwala mona a se a botawa mona tloela o tella mmao tloela o tella nkgonao tloela o tella ngwane mo be haholo o phela ha satane o phela ha tiabolosi ema ngwana mme ema phahama o ske wa dumella hore seraha se hlodisa so bone o lefatshe leeto la ka kajeno le moruti Lefu Maine Dr. Maine wo leeto la ka mmoho le wena momamedi lemong sena se setjha jwalo ka kgwedi ena e hlola matsatsi a 18 leeto la ka lethapelong leeto la ka lethapelong ke hopola Martin Luther King o kila bua mantswe a mang a o kileng ka rata haholo a re mosebetsi wa ka o ntletse matsoho a re mosebetsi wa ka o mongata o ntletse matsoho empa le ha o le jwalo ha hona hore nka hloka dihora tse 3 letsatsi le letsatsi tsa thapelo
ha hona hore nka hloka dihora tse 3 letsatsi le letsatsi tsa thapelo la mosebetsi o ka ntlala matsoho la mosebetsi o ka nkimela empa dihora tse 3 tsa thapelo ke a di hloka. Motho motle ntate Maine ke tla mmitsa neng kapa neng mme ke kopa hore rona le wena hobaneng ka jeno ke kene thapelong. Motho motle thapelo ha ina moedi ha ke tsebe rena tsebe tseo ke buang le tsona di nkutlwile na. Thapelo ha ina moedi thapelo ha ona hore o tla re ke rapella ntho tse kgolo fela o rapella le tse nyane o rapella le tseo di bona le tseo sa di boneng tseo di tsebang le tseo sa di tsebeng. Thapelo motho motle thapelo ha ina moedi ka jeno ke kopa hofa mme ke kopa o tlo ngole fatshe o tshware pampiri o tshware pene ya hao o ngole fatshe bane taba tsena o tla di utlwa mona o le Lesedi FM magulong a matala fela. Ntlha ya pele ke ena hobaneng mommamedi o tlameile ho dula o rapela. Hobaneng o tlameile ho rapela. Hobaneng o tlamehile ho rapela. Ntlha ya pele ke ena thapelo e o lekane e boloka nako. Thapelo e o lekane e boloka nako. Thapelo e o bolokela nako e o lekane e o bolokela nako ke ntlha ya pele eo. E mongare e mpolokela nako jwang ha o fihla moo yang teng o le maqakabetsing ha o ile wa rapela o fumana batho pelo tsa bona di se di le bonolo o fumana batho ba o emetse o fumana batho ba se ba ikemiseditse hore ba ka bua le wena ba be ba o fetsebe e o bolokela nako. Thapelo yo bolokela nako hobane etsa hore le moo ya nteng o fumana hore qeto ba enka ka pelenyana bile ba enka ka yona nako yona yewa. Jwale Motaung o reng jwale o ya kae Motaung Thapelo e o lekane bile o bolokela nako ke ntlha ya pele eno yeo ko fang yona mme jwale ke tlo fa ntlha ya bobedi. Ntlha
ntlha ya bobedi thapelo e o lekane hobane e o hokahanya le lehodimo. E o lekane thapelo hobane e o hokahanya e o kopanya le lehodimo. Ke ya bobedi eo. Mametse lenaneo la makgulong a matala ke tlo ya mabenkeleng metsotsong e 20 hantle fela pele ho hora ya 10. Ramaine o dule o lokile hle monna, neng kapa neng nka nna ka o kgwatha. Mommamedi a kontumelle hona jwale ke nke ntlha ya boraro ka thapelo. Hobaneng o loketse ho rapela? Hobaneng o tlameile hore o rapele? Ha ke nka ntlha ya boraro ya thapelo. Thapelo yo lekane. Hobane ya tametsa mohau, ya tametsa lereko la ya udimodimo. Ya tametsa mohau, ya tametsa lereko. Itse nke pena o tlo ngole fatshe jwale ke ya ntlheng ya bone. Ntlheng ya bona ke beela ke re thapelo eo lekane hobane e mema matla. E mema matla halalelang. Eo lekane hobane e mema matla. E mema matla halalelang. Wena jwalo ka motho ha ona matla. Mommamedi ha ona matla. O ska leka wa ya ho Modimo o nahana hore o phamisa ditshepe, o nahana hore o phamisa mabotlolo a bima a metsi, o nahana hore o na le matla. O ska leka wa ya ho Modimo o nahana hore o na le matla. Wa bona ha o ya ho Modimo o hlo o tlohele o kgawane le matlano a hobane ha ona matla. Ha o ya ho Modimo o ye ho Modimo o le ngwana. E ya ho Modimo o le ngwana. O ska wa ya ho Modimo ka matlanyana ano a ha wa sotheileng. O ska wa ya ho Modimo ka matlanyana ano a ha wa tsofetseng. O ska wa leka wa ya ho Modimo jwalo. Ho hang ska yetsa phoso eo. Tseba hore ha o ya ho Modimo ha ona matla. O felletswe ke ona matla. Ayo matla tshwana le ngwana ha o ya ho Modimo. Tlohela ho ya ho Modimo ka matla a sotheileng. Tlohela ho ya ho Modimo ka dipotomane tse tsofetseng. Tlohela ho ya ho Modimo hle ke a o kopa ka mokhwibi o shebile morao wa dipotomane tse tsofetseng. Ha o ya ho Modimo tseba hore ha ona matla. Tshwana kore ha o ya ho Modimo, ya ho Modimo, ya ho Modimo o rapela Modimo, o rapela lehodimo. Ke a o kopa re tlo fumane matla na halalelang. Fumane matla na halalelang. Tlohela taba ya hore o na le matla. O hlotswe ke dintho tse ngata o ntse hore o na le matla a o itwanela. O na le ntwa tse ngata mpe tse o hlotseng. O ntse hore o na le matla. O ntse hore o na le matla. O ntse hore o na le matla. O emo o le sefuba, o le difuba, o le mahetla, o le mokana. O hlotswe. O ntse hore ha ona matla ho ya pela Modimo. Tlohela ho ya ho Modimo ka sefuba sa dikatsekatse. O tlohele ho ya ho Modimo ka sefuba sa dikatsekatse. Ka sefuba sa dikatsekatse se senyanyana se sekana
se ka reng pilisi ya mala o tloele go ya go modimo le jwalo ga gona ona matla jwale ko fa ntlha ya bohlano ke a kgona ntse o ngola momamedi ya kgona ntse o ngola tseba momamedi nna ke teachere ke tlameile gore ga ko fa ditaba tsena ke nke setshwantsho ke se behe matlong a gago o kgone o se bona momamedi thapelo e o lekane gobane e kgona go tšhentšha le go fetola maemo a kore ke tla bega jwang maemo ana e kgona go fetola maemo a mabe maemo a utlwisang bohloko thapelo ya fetola maemo a mabe ya fetola maemo a utlwisang bohloko ke ntlha ya bohlano yeo thapelo e kgona go fetola negativity jwale ke a ntlheng ya botshelela pele ke bapala sefela sa bana ba binang ha monate ba ka Lesotho ke a ntlheng ya botshelela thapelo e mema kgotso thapelo e mema kgotso ke ntlha ya botshelela yeo thapelo e mema kgotso thapelo e bitsa kgotso yeo lekane gobane e mema kgotso e o isa kgotsong ke re motsotsong ona ke late sefela hle motho e motle a ko ntumelle ke kene mona motho e motle ke bana ba Lexa bana o tlo ba bina ha monate jwang e ka re ka tsatsi le leng lenanong la makgulong a matala ke tla bapala lona fela mme ka tsatsi le ho tla bo ena le ntho e kgolo e tsahalang ha ke le leboe batjha ba Lexa di fileng tsa Sione pinena o ifumana ho 3-4-5 ai jwale ke nka ntlha ya bosupa ke o fa ntlha ya bosupa ka thapelo moruti maine ke tla ho wena jwale o fa ntlha ya bosupa ka thapelo ntlha ya bosupa thapelo tlisa tshepo thapelo e kgwatha mane mo tshepo e dutseng teng phamisa tshepo thapelo phamisa tshepo thapelo hle ntlha ya o qetela ntlha ya borobedi wena momamedi thapelo e o lekane hobane e o fa tshireletso e felletseng thapelo ya o sireletsa thapelo ya o sireletsa thapelo ya o sireletsa go ba bolotsana ya o sireletsa direntsa hao ya o ke ntla ya o sireletsa la motho a ka o tsamela dingaka ya o sireletsa la motho a ka bua ntho di hana o fela ya o sireletsa la motho a ka tla re o tla ka tlakala tsa bomang thapelo e tla o sireletsa la motho a ka lahlela ntja e shwilenga ka jareteng ya hao e tla o sireletsa thapelo a ka lahlela
borakana bo shweleng ka jareteng ya hao thapelo e tla o sireletsa e tla o sireletsa thapelo e tla o sireletsa thapelo la ka lahlela moruko ka jareteng ya hao thapelo e tla o sireletsa le ha ka lahlela dintho kapa dipampiri ka jareteng ya hao thapelo e tla o sireletsa la ka o tshela ka metsi a ditshila a gore ha ka metsi a ditshila thapelo e tla o sireletsa ke eo ke ntlha ya borobedi la ka o bua hampe empa ntse a tsheha le wena la ka o bua hampe a ntse a tsheha le wena la ka o bua hampe a ntse a o atametse a ikentse ika a ikentse ika a ikentse ika a ikentse ika thapelo e tla o sireletsa ho yena hobane e tla mo senola o tla mmona hore enwa ke meno masweu o bolaya a ntse a tsheha thapelo ntlheng ya borobedi e tla o sireletsa le ha ba se ba kopane gore ba se ba kopane ba tshwere kopano ba tshwere meeting wa bona ba kopane gore ba itshwere kopano ya bona thapelo ntlheng ya borobedi e tla o sireletsa e tla qhala maqheka manetsemane e tla qhala kopano ya manetsemane e jwalo thapelo e ya o sireletsa e o lekane hobane e ya o sireletsa o ntwanela ka nako tsohle o ntwanela ka nako tsohle o ntwanela ka nako tsohle ke mone ha ntlholela dintwa ke mone ha hlola ntwa ke mone hobane o ntwanela ka nako tsohle e tsho jwalo kgutsana e re mpha tshireletso e felletse moruti maine sebaka ke sa hao Mofokeng e re nna ke mpe ke thole ho fihlela metsotsong e 20 ka morao hora ya 10 ha ko fe sebaka Mofokeng e motle ngwana chifi ngwana nkgono wa ka banna maine Ntate Motaung hey ha o phamisa pina ena ai ka re lenaneo le fedile le felletse Mofokeng be butle e se modimo a o sebedisitse ka tsela e tjena naneong lena ntate maine ho tloa mo a dileng o bua ka kite doctor eba le hodimo le a le nna le re kite ha ya etsetswa o dula fatshe doctor Ntate Motaung o tla hlokomela ke re ke mpe ke fapohele oba ho bua nnete naneo lena o le qetile le felletse doctor kite e nngwe le e nngwe maine Ntate Motaung o elellwe hore ha ile hodimo maine ha e fofa hodimo hona le nthonyana e nyane e hopotsa mo etswang teng ka ha e batle ho ya fatshe Momamedi re tlatla lenaneo le latelang re tlotla re emisa mona empa selemo se a qala mme re a o hlomella hallelujah ntho eo re e etsang ke ho fa dibetsa tsa ntho Ntate Motaung kajeno re eme thapelong hallelujah re eme thapelong itse ha o ntso o theoha ka tsona hore thapelo e etsang o itse thapelo yo lekana lentswe leo fela yo lekane ho bolela ha o hloke eng kapa eng hallelujah Ntate Motaung hona mohlomong le meelelo e mmedi yo ke lakatsang ho e sheba ha re re yo lekane ha re re yo lekane re bolela hore yona e le nngwe hallelujah e a khona o sebetsa ha e hloke o thusa ya bobedi kena ha re re ya o lekana
re sebedise mantswe ana ntho ena ke saese ya hao ya o lekana. Amen. Tate Motaung ho bolela hore thapelo o sa kgathaletse maemo a o na le momamedi re fetang ho ona ke saese ya rona. Amen. Mohlomong o ka ra mofuta wa itseng wa dintwa empa thapelo e ya re lekana. Tate Motaung moruti itse ha o ntso theoha ka tsona hore yo bolokela nako moruti yo hokahanya le modimo moruti yo atametsa mohau le lereko thapelo e mema matla thapelo e khona ho fetola maemo a bohloko thapelo e mema khotso. Ntate Motaung o di buile tse ngata hore thapelo e etsa jwang momamedi tafula e lokile. Yes, tafula e lokile o tlo e bona hore modimo wa khona ka thapelo fetola dintho tse bohloko. Ntate Motaung tsa mo botsa mme anna re tlotla botsa molomo wa Jehova mme anna ha o ka wa mo botsa o tlotla ho bolella mohlang dintho di neng di kwalehile ebile ho netefaditse hore a keke a ba le bana ntho e ileng ya mo thusa ke thapelo. hallelujah. Ntate Motaung botsa Esaia ha qeta ho fihla ho yena a tlisitse molaetsa o reng hleka ntlo ya hao bano so tlashwa bebele a retele ya sheba ka leboteng a rapela. Moruti ke wena a tsebang ditaba tsena nna ke titjhere wena o moruti kakata. Ntate Motaung thapelo e ka nthusa le momamedi. Thapelo e ka re sebeletsa. Oh yes. Thapelo momamedi ka o tshedisano ka itletse. Hallelujah. Haholo thapelo e swang ka tumelo. Thapelo Ntate Motaung e ka o hlwesa ditaba. Thapelo jwale ke lakatsa mona mo so we tekile mo we tekile ke re tlonyarela fela batho ba bararo ka hara Bibele momamedi re thapelo yo lekane 2026 le mo sena momamedi ha o ka wa ya mangweleng o na le mantswe a wa sebedisitseng Ntate Motaung wa re thapelo yo bolokela nako. Maine ho bolela ha e batle o tsamaye o ye hole o ye Mozambique o ye Zimbabwe ha e batle o ye Tanzania e batla o khumame ka mangole ha o ka wa ka mangwele yo bolokela nako o ntshitse banna ba neng ba rapela ye mongwe wa banna ba neng ba rapela dihora Ntate Motaung re ya mo tseba ke mang John Wesley ke yena le yena o ile a rapela dihora jwale taba ke yena Ntate Motaung thapelo. Hallelujah. Yona e le mo ke a tshepa godilo lena o ile a roko le suthise hanyane fela. Ntate Motaung thapelo ena le matla. Hallelujah. Ke a leka hona jwale ho bolella hore pina ene o no keta ho e bapala ke ka baka la thapelo ha re wa ntwanela wa nhlolela ha ke sitwe ke letho. Hallelujah. Wa ntwanela Ntate Motaung wa pele keno mathela le khepeng la 800 mashome a robedi a na le metso e mmedi 882 momamedi hona le mohlampa o lusianeng a bolella phuthego ya Thessalonika khaulong ya bohlano temaneng ya 10 le nang le metso e supileng hore se phetseng ho rapela momamedi ha eba re batla matla thapelo ke matla a rona ha eba re batla dikamano le modimo thapelo ke yona e re jaranga ha eba re batla re dule re itsitleile ka yena re kene matleng thapelo ke yona momamedi ha eba re batla tshepo e khutle ka matla thapelo ke yona mamela momamedi ho bua nnete thapelo e ya khona ho apesa ka matla thapelo e ka busetsa khotso ho wena thapelo Ntate Motaung ya tseba ho fetola maemo a bohloko se re le lekepela 882 ke ho yona moruti Maine. Ntate Motaung moruti ona le monna yo re monyolla. Hallelujah. Buka ke ya diketso tsa ba apostola khaolo ke 12 re qala temaneng ya pele re sheba matla thapelo jalo Ntate Motaung ha o phamisa kodilo lena
o na le momamedi hona jwale o khumama ka mangwele a hae ha ke tsebe na ho ka populetsa o batla sefahlelo hobane o utlwile hore thapelo e na le matla tate Motau mo re yang teng ke mona temaneng ya pele kgaolong ya 12 bukeng ya diketso tsa baapostola iri mehleng eo ntate Motau Morena Heroda a qala ho hlorisa ba bang ba kereke ntate Motau mme a bolaya Jakobo ngwana bo Johanne ka sabole ntate Motau bala temana e latelang ya re ha bona hobane ho kgahlile ba Juda a eketsa tshwara le yena Petros ntate Motau bona Petros o tshwarwa ka lebaka la hoba ba Juda ba ile ba khahliswa ke lefu la Jakobo ntate Motau lebaka le etswang hore Petros le yena a sokelwa ba Juda taba ya ho bona bana ba modimo ba utlwa bohloko e ne le ntho e neng e ba tshwere hantle kgetlong lena Heroda ba mo potileng ntate Motau ba tsikinyetswa ke peini le bohloko ba bana ba batho jwale ho latuwa Petros Jakobo ha ayo lefu le mo nkile Jakobo ha sa phela ho latuwa Petros Hallelujah. temana ya bonere ya re hobane a mo tshware ntate Motau a mo kenya tronkong mme a mo nela dihlophana tse 4 hore di tle di mo lebele hlopha se seng le se seng se na le bahlabani ba 4 a lakatsa ho mo hlahisa pela setjhaba ha Paseka e fetile ntate Motau Bibele re bolella hore o ile a nehelwa dihlopha tse 4 tsamaya maine monna mane se se le se seng se na le bahlabani ba 4 tsamaya maine ho bolela ke 4 a tisanne haleluya ho motho a le mo haleluya pina yo a dileng ka yona lenanong la makgulong a matala le itse ha re lwane le batho re lwana le meya re lwane le batho ho na le meya e bolotsana ho na le meya ya lefifi e sollang sepakapake re lwana le yona Petros monna le mo ho nkuwa masole dihlopha tse 4 ho nkuwa sehlopha se seng le se seng ke ngwa masole a 4 ho katuwa motho a le mong momamedi be wa e utlwisisa hore o lwana le batho ba bakae ba o sa ba etsa letho ebe ho a bona o lwantshwa ke dihlopha tse kae wena o le mong thuso ya hao e nngwe thuso ya hao ke thapelo momamedi ha ona ntho e ka o thusang ka ntle o thapelo ntate Motau e ba bele re temaneng ya bohlano maine man ntate Motau momamedi mohlomong o na sa elellwe haleluya se ya ntwa yo a kopaneng le yo batho o tseba sehlopha se le se nang le masole a 4 re ke o bolella ho na le dihlopha tse 3 tse nang le masole a 4 ntate Motau ba sebetsa di-shift ha yena e tswa o kena ba bang ka dinako tsohle o dula o katuwe mehato ya hao kena kae o tsamaya le mang o bua le mang momamedi re tseba mofuta wa ntwa yo o kopaneng le yona re tseba mofuta hore o hlolwa ke thapelo ntate Motau ke a leka nanong la makgulong maine mana e ba temana ya bohlano e re Petros hanna lebelwa tronkong jwalo empa kereke yona e ne sa phetse ho mo rapella ho modimo ntate Motau o tronko kereke e leng taba ya rona
e ne rapela re tshwere thapelo ka jeno momamedi maine thapelo ke re ke ya rapela maine pa Petros o tronko bona thapelo e etsang ntate Motaung re tlo sheba maemo a tshwanang empa re shebe karabo tse fapaneng moruti maine tlokwana ke re ka thapelo re tlo sheba maemo a tshwanang ntate Motaung ke na le kganno lenanong lena gore go na le mommamedi ya tlo lokolwa mo wa neng a sa netefaditse a keke a lokolwa thapelo ya entsweng ka tumelo e na le matla o fodisa mobadi ke re ke ntse rapela e dutse thapelo a le tronko a iphetse o rapela ha ba phetse o rapela mme ba ne ba tseba hore le yena o tlo bolawa jwalo ka Jacob hallelujah ke re ke ya rapela ke re ke ha e rapela sheba temana ya bosupa momamedi ke a temaneng ya bosupa empa hang lengeloi la morena la hlaha mme lesedi la kganya tronkong ntate Motaung ya ba le sisinya Petros lehlakoreng la motsosa la re tsoa ka pele ntate Motaung ya ba mahlahlela awa matsong a hae lenyelo ile re ho yena itlamele theka o rwale le meqathatso ya hao hallelujah ntate Motaung tebello e ne le yena e ne le ya hore kereke ha e rapela Petros wa tswa tronkong empa ke kopa re ba le bebele hantle thapelo ya bona hallelujah ha ya ka ya lokolla Petros empa ile ya bula le hodimo re lenyelo ile theowa morutima ile tlokwa maine bua ke re thapelo ya bona yes my ha re ya bona Petros ya tswa tronkong fela hallelujah empa thapelo ya bona e thibollotse le hodimo ya ba lenyelo ile ya theowa thapelo tse ding di jwang ntate Motaung di theola manyeloi lenyeloi ke lena kereke ha e rapela lenyeloi ile ya theowa ntate Motaung ke kopa re utlwe lenyeloi ha le theowa mo re badileng teng lenyeloi ba le se le re ho yena Petros ha le mosisinya le re ho yena Petros tlamele theka rwale meqathatso ya hao bona thapelo na e etsang Petros o ka tronkong o etelwa ke manyeloi ho na le batho ba ka ntle ba seng tronkong manyeloi ha soka ba aba etela empa Petros ka baka la thapelo o tjhakelwa ke lenyeloi ntate Motaung o na le banna le basadi ba reng ba dutse hantle empa ne lenyeloi ha le soka ba le fihla bona thapelo e etsang lenyeloi le o lata o le ka tronkong lenyeloi le o lata o katuwe lenyeloi le a o fihlela masole a dutse pela hao ntate Motaung ena thapelo ya lokolla kapa ya ntsha lenyeloi le hodimo ya le theola la theoha lenyeloi la tla tronkong bahlabani ba ntse ba le teng ska le ba ntse ba le teng ale mong mong kankqena kore bone bona bo kentse Petros hare hallelujah amen empa lenyeloi ha le fihla hale a ba ka ba bona ba ka ba maine bona thapelo na e jwang yes yo lokolla ba ntse ba le teng thapelo yo lokolla ba ntse ba o katile hallelujah thapelo ntate Motaung Petros o fumana ketelo ya lenyeloi ntate Motaung ke kopa o ye pele fela o 887 momamedi e re ke tshware pinena hape ke o 887 maine jwale ha ke tsebe rona ho etsala eng le hodimo ke lena le etetse phapusing ya khaso ha re ke ho yona moruti maine temana ya 25 ke itse ke maemo a tshwana Petros o tronkong le bana ba tronkong thapelo e teng ba karabo e fapana mono mompe hunting empa bosiu bo bogolo Paulos le Silas ba ne ba rapela ke yo ntate Motaung wa tseba ba rapela
ba binela modimo difela. Ntate Motau. Ke kopa o shebe temana ya 23 ba rapela tjena maemo a bona jwang. Ke temaneng ya 23 itse hobane ba ba ntshe maqeba itse hobane ba ba ntshe maqeba a mangata Ntate Motau ba ba kenya tronkong mme ba laela molebedi wa tronko go ba lebela haholo gore go ba kata ka mahlo ana tsabeyang. Temana ya 24 yeo ya re hobane a laele jwalo a ba kenya tronkong e ka hare me a patisa maoto a bona ka difate maemo a bona fapane le ya Petros empa ba tulong e tshwana bana ba shapuwe bana ba ntshitswe maqeba a mangata bana Ntate Motau ba patisitswe maoto ka difate ho bolela hore Ntate Motau ba ba tshwereng ha ba hloke motsamao kapa movement wa bona a ba kenya tronkong e ka hare ba tronko bobedi ba bona empa phapang ke maemo ao ba leng ho ona kgetlong lena phapang ke hore bo Paulus ba ithapella Petros ha ithapella Bebele re bane ba rapela bosiu ba boholo ba ntse ba peinelwa Ntate Motau ba ntshuwe maqeba mangata o bone matlathapelo ke yana Bebele re bane ba rapela ba binela modimo difela mme ba ba kwalletse le bona bane ba ba mamela mo mamedi thapelo ena le matla temana ya 26 ke tloela sebohodi se seholo ka lentswe le tlotsitsweng moruti maine e ba temana ya 26 mme hang wow tsitsinyeho e kgolo ya lefatshe ya ibateng Ntate Motau metheo ya tronko ya ba ya sisinyeha Ntate Motau hang menyako kaofela ya bulwa mme mahlahlela a bohle a lokolowa Ntate Motau yena e fapane ai maine yena thapelo ke thapelo e tsamayang le earthquake tsitsinyeho ya lefatshe nako tse ding thapelo e etsa jwang Ntate Motau bo Paulus le Silas ha ba ntse ba rapela thapelo ya bona ya tlisa tsitsinyeho ya lefatshe thotsa reketla yo tsa tloa tulong tsa tsona ai ke shebile nako mo e leng hona teng ke a tseba re tshwanetse re potele thapelo ena le matla mo mamedi re qala ke 2026 re qala ka thapelo emamo Lesedi FM ke molelo maine ke kopare shebe Paulus le Silas taba ya bona ya Petros ntshitse lenyelo hallelujah ya bona e tlisa tsitsinyeho ya lefatshe Ntate Motau nako tsene dintho ha di tsamaye ka tsela re hopotseng ka yona Yes. ho ja rile re rapela re hopole e kana ya ba ke tsitsinyeho ya lefatshe Bibele bua mantswe ana re metheo ya tronko ya sisinyeha empa mabota ska ba ao nako tse ding thapelo e boloka dintho tse batho ba nahanang o kwalletse ho tsona empa bo wena o bo lokolohile ke kopa ke phete hape Ntate Motau mabota tronko hawa empa mahlahlela ha yo matsong a bona molebedi haiba ona le teng ona ka nna tshepa hore yena ona le teng molebedi ona ka nna tshepa hore ba ntse ba tlangwe empa thapelo ya ba lokolla Bibele re yona thapelo ha o ba le tshisinyeho mamati menyako ya tronko ya Ntate Motau thapelo ina le matla ke kopa re shebe Paulus le Silas molebedi wa tronko ha ba bona matswa molebedi wa tronko ha bona mahlahlela a wile matsong a bona Bibele bua mantswe ana Ntate Motau re anka sabole ya hae ha ipshemola le ka ho itiela hodima yona kakat bo Petros bo Paulus ba re yena monna
Jesus ka ba wa ipolaya. Hallelujah. Hobane re santshane re na le wena re kaofela. Momamedi thapelo e na le matla. Yes. Ho Petros ntshitse lenyeloi mahlahlela a wa ho yena. Ho Paulus le Silas thapelo ya tlisa tshisinyeho ya lefatshe. Oh. Ntate Motaung tshisinyeho ya lefatshe o reketla ha o ba teng. Me a hona potse dinyeho. Dintho di suka ditulong tsa tsona. Thapelo e na le matla. Thapelo e na le matla. Yes. Ntate Motaung thapelo e na le matla. Kaka. Thapelo e na le matla. Qetellong Ntate Motaung. Mohlomong momamedi o tla re shebile testamente e ntjha fela. Moruti wa ka. Ha ono ka wa potlaka ka baka la nako. Le khepeng Ntate Motaung ha o ka wa ya ho 713. 713 713 ha ono ka wa yema ho yona. 713 ke ho yona moruti maine. Ntate Motaung ke kgaolo ya botshelela bukeng ya mo profeta Daniel. Yes sir. Ke kopa re ke re shebe temana ya 10 ha e tloa re Daniel. Hallelujah. How Hallelujah. ho ba molao o ngodi Ah. a ikela tlung ya hae. Yeah. Me difenstere tsa ntlo e ka hodimo ya hae ha di bulehetse nqa ya Jerusalema. Bebele re a khumama ka mangwele hararo Oh yeah. ka letsatsi ya rapela. Ah. Mona Ntate Motaung batho ba sebetsang le yena ba mo reretse lefu ka lebaka la ho ba ho nona le moya o phahamileng ho Daniele ha na beya letsoho dintho di ne di etsahala. Daniele ntho e nngwe le e nngwe a neng a etsa e ne atleha hobane moya wa modimo no dutse hodima hae ba rerela ho mmolaya ka baka la performance ya moruti maine sahlo sa hae mosebetsing. Ntate Motaung taba ya Daniele e etswa ke hobane mosebetsi wa hae wa hlamatseha ntho e nngwe le e nngwe a e etsang ya mo atle. Jwale bothata ke bona batho bana ba batlang bophelo ba hae ha bana ntho eo Daniele a nang le yona. Ha bana yona. Batho bana ba batlang ho mmona tswile mosebetsing Aha. ha bana tlolo eo Daniele a nang le yona. Bua maine. Batho bana le ha o ka ba kenya mosebetsing wa Daniele letsatsi le lelele ho hloleha ha bona o tla bo ho pepeseile ho feta. Ntate Motaung solo lo hatate Ah. My. ba batla position ya Daniele ha bana ntho Daniele a nang le yona. Daniele ha kena officing ka connection o kene officing ka neo ya modimo hobane letsoho la modimo le dutse hodima hae. Moruti maine e phete batho bana ba batla position ya hae empa ha bana ntho eo Daniele a nang le yona. Ntate Motaung ha sa utlwile temana tse re di badileng di re a rapela makgetlo a mararo. Ah. Letsatsi le leng le le leng bala temana ya 16 maine o ntata ke le hole ntate wa ka. kgaolo ke ya botshelela Ntate Motaung re le khepeng la 713 kgaolo ya 16 Ya ba Daniele. Ntate Motaung Ka taelo ya morena Ntate Motaung o wa tliswa a kgelwa le meneng la ditau. Ntate Motaung Morena bua re ho Daniele. Modimo wa o sebeletsang ka tisetso o ke o namolele. Oh. lehlapa la tliswa Kama. ba kwaela molomo wa le mina ka lona. Ntate Motaung ha ba mo ba le fela re na le report e reng batho ba ileng ba kena mo ha ona ya tswileng ba shwele kaofela. Temana e re badileng ya 10 Daniele o ntsa rapela makgetlo a mararo ka letsatsi. Ntate Motaung bona matla thapelo mo ona le bopaki hore batho ha batho Ha. sheba temana ya 21 Yes. temana ya 20 le motso le mo e re ya ba hey ya matla ha ya fedile Satane re mo hlotse. Ntate Motaung ha o Eh. o mo phamisa ka nako e ntle temana ya 21 re ya ba Daniele Yes. o re ho morena
phela ka ho sa enka Hallelujah. temana ya 22 re Modimo waka o rumile lengelo la ona. hey Me o thibile melomo ya ditau hore di seke tsa nketsa letho. ntate Motau Banwe ke fumanwe ke sena molato pela ona le pela hao morena. Ha ke aka ka etsa letho le lebe. ntate Motau Petros lenyelo ile le la tswa le Paulus le sila semenyako ya bule ya batswa molebedi wa tronko ba inehela empa thapelo yena ine rapelo hararo ke thapelo e notlela melomo ya dintho tse batlang bophelo ba hao ntate Motau hantsa rapela jwalo Modimo na ntsa lokisa hore ditau di ska ba tsamoyetsa letho ntate Motau ke na le khanno e reng thapelo ena le matla Oh yes. Daniel ha so tswele meneng ntate Motau ke kopa hore lenano la makhulong ke dumellwe hore ke bue ntwena re bue mantswana la a reng Daniel o ne a le meneng la ditau empa thapelo ile ya thusa hore ha le meneng la ditau re ditau di le meneng leo dafileo Daniel a leng ho lona ntate ka lebitso la morena Jesu thapelo ena le matla ntate re bona o lokolla Petros Hallelujah. ra bona o lokolla Paulus le Silas Hallelujah. jwale o notlela melomo ya ditau batho ba nang le bopaki ba hore ha ona motho a ka phelang rona re a phela ka thapelo Yeah. batho ba nang le bopaki bo reng ya wetse mo wetse ruri re a nyoloha ka thapelo ena le tumelo re thuse ntate le mosena re rapele ka o fetisisa ka mehla re ska ba rapetsa re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste amen Moramaine Modimo a wetse hantle. ntate Motau ha re fe Modimo sebaka itse mosebetsi Ha ke tsebe hore na ka jeno o no le ho kae o no fofa kae mo mamedi ya motle lenaneo le na ithekele lona lenaneo le na ke lenaneo la hao naneo le na ke lenaneo o utlwile ha ntate moruti maile a qhaqholla dintlha tse robedi tseo ke ileng ka fana ka tsona ka bohlokwa ba thapelo a qetela ka Daniel qetela ka Daniel ditau tsa dula ya kore ha e ba tsona jwale tse sa tseng di etsa jwang ka di le lemeneng la Daniel a se lemeneng la ditau dintho tsa tshintsa bohloko ke hore ne tshwanetse di moje di moqete phela ka hara tsona maswabi a jwalo bohloko bo jwalo amen empa Daniel ka ntsa sasanka ka hara tsona are ya msepisitseng wa tshepahala ya adile mosebetsi o molemo ho nna tla fela a o phete a ntsa re Jehova ke modisa wa ka nkeke ka hloka letho ya dutseng sephiring sa mookamedi ya phameng o phomola moriting wa ya matla wohle ke a ntsa tsamaya ka hara tsona a phetse momamedi o tlo phela ditau di le teng Modimo tla di notlela molomo ka lebitso la morena Jesu Kriste amen amen Momamedi ya motle e re hona jwale ke o fe tshebeletso ya o senga lenaneo la makhulong a matala le fella mona Modimo o etse hantle a o lwanele direng tsa o a di hlole di be di swabe